Не бих привише коментирисао овој слайд, ова су информација која су вам већ познати. Мислим да се сви можемо сложити да су акција НИСа је једна од не најликвидних, ако не и најликвидна хартија на Београдској берзе. Према анализе које смо урадили 7% укупного промета 9 месеца 2012 година, заправо є проміт нісовими акціями. У брою трансакція, да не говоримо, то є послідиця великого брою акціонара. 13% укупна торжиста капіталізація Београдської берзи є торжиста капіталізації НИСа. Що се тичі книговодственної вредності акція, вона і далі расте. Наравно то є послідиця покрича акумулярних губіток із предходних година. Тринутно є книговодственна вредність акції НИСа 734 динара, а акосі сечечі ніхова номінална вредність є 500 динара.